Markus, nicht mies! Alles da drin. Bravo, Non puoi andare! Vedo l'Austro, dice così! Vero Coco, Vero! Ešte ma vedieť! Ja zomrem, ty vole! Poďte si len na spadku. Ale chlapci, trošku úroveň tomu dajte, ne? Nejdem hore! Tak nejdem hore, tak sa tá škola. Tak tu greku, Ide hore! Hore! Do parku celý sa... Tomáš, poď si len. Hej, koľko je to zrešovať? Tomáš, Samo mi! Pardonski, ne? poď si len, ty kokos. Hej, Ličko, hej! Tomáš, choď hore. Tomáš, tam máš páru. Ličko! Ja som doma. Ličko, hej, ja som Ličko. Si roky mám, áno. Ďakujem, Ličko. Musím ti z toho parku, ty kokos. To je najebané hlavy. Ne, jako, je to na to orgánu. Funiko, to je kumáče, no? Miro! Hej! Hej! Do piče! Hej! Jem na to! Máte poslednú odlúku a pojďte von. Chlapci, ja vás vytrpem a hej tam vás uvážem ostrom. Ja ti trpem s týmto. Na neseru. Budeš to upratovať? Do piče. Tak, Jožu, ešte raz, ja som toľko si spravil. Nám ste dali cestoviny. Kamarát, to si vybere. Zibo! Nech sa do piče. Ale čo to patrí k tomu všetkému? Patrí k tomu a prečo sa Chudák hokejista ide sám domov na motorke, chlieba sa. Chodte! Pojďte na dolu, bude sa... Jaj, mokrú mám rytmu. Áno, bože, nemáš šancu. Jo, nezobereš. Kredenci. Zoberieš mu to. Omar. A ja mám. Keď rozbiereš, si zapadám. Ale v živote nikdy nerozbier nič. A ty svoj dorozbu, ty kokot. Ten kamen tu máš mobil si A už je taká voda, když ona nebude tam ešte koncentrát. Dajte